puis te paix, mon adoré. J'ai une mouche qui grésille d'amour pour toi. Désolé mon tétra, mais faut attendre un peu que j'en ai fini avec les splotches. Quoi? Pas un petit coup de gourdin là, en douce? Non mais... Faites pas attention, je fais que passer. Aïe! Me dis pas toi aussi. J'ai les poils qui me démangent. C'est comme ça, c'est dans l'air, hein, je peux pas lutter. Ah ouais, quand même. Puisque c'est la saison des amours, nous allons voir comment taper dans l'œil du troll. D'abord, faut s'approcher en silence. On le tient à deux mains. Vous vous cachez dans son dos et... Ding! Votre proie est sous le charme, toute prête à consommer. Moi, ça m'est tombé dessus sans prévenir. Et si l'autre veut pas, Ah ben ça s'est jamais vu. alors un coup de gourdin et c'est bon. C'est comme quand on fait des trollillons. Ouais, peut-être. Bon, j'ai plus le temps, là. Et rappelez-vous, laissez faire la nature. T'en fais pas, la troll pelée. Va pas t'en pleuvoir des coups. J'espère que ça me tombera pas sans prévenir. Parce que si je reçois un coup et que j'ai pas envie... Après, c'est comme tout. Faut pas dire non. Faut goûter d'abord. Oh, je suis soulagé. Je voulais pas que tu le prennes mal. Lampapé avait raison. Faut laisser faire la nature. Ouah! Ouah! Ma Fifi! L'a rien. L'a juste pris une toute petite branlée. À son âge! C'est pas moi, c'est... Qui? Rocken. Enfin, je crois... hein, Oh! J'avais des mouches dans les yeux. J'ai pas bien vu. Oh là. Rocken t'a mis un coup sur le crâne. Heureusement que Profi était là pour te sauver. Tu parles, je l'ai attrapé. Il a compris sa douleur. Faut pas me chercher, moi. Tu parles d'un sauveur. Je te faisais confiance et toi, tu me donnes du gourdin dans le dos. Non, mais je peux tout expliquer. C'est trop abusé. Il m'a fait mal avec son truc. M'étonne pas que ça s'oublie pas la première fois. Ma Fifi va avoir sa première bosse. Tu crois que je vais avoir des trollillons? Arrête tes bêtises, t'as même pas de mouche. Et alors? C'est pas le gourdin qui fait tout? Oui, mais le gourdin sans les mouches... L'avenue troll. Ma Fifi, tu la touches même pas avec les yeux, compris? Il m'a touché, Awa. Hein? L'a pas bougé d'un poil. Et s'il l'avait fait, il l'aurait senti passer. Bon, bah... c'est rien. Une petite erreur, ça arrive. Hein? Aïe. Aïe. Aïe, ça fait mal. Peux jouer avec toi? Fait longtemps que t'es là, le morveux? Quoi tu caches? T'occupe. Va jouer avec ta plante doudou. Non, je veux rester avec toi. Oui, mais moi, je vais rester avec moi toute seule. Qu'est-ce que tu fais avec mon gourdin? Rien, j'observe. Qui? Je sais pas, j'ai pas bien vu. Ça peut être n'importe qui. Eh ben, ce sera tout le monde. Dans le tas, il y aura forcément le bon. Bah, c'est la fête du gourdin. Puisque t'en es là, autant apprendre le secret des trollettes. Voilà, ta première protection. Avec ça, fini les douleurs. Mais faut pas en abuser, hein? Je compte pas non plus me faire taper par tout le village. Eh, hein? C'est toi qui as touché ma Fifi. Je sais plus. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il me veut, le pas? Il veut te faire goûter sa raclée. Ça tombe bien, j'avais une petite faim. Tiens. Ouh. Bon, ok. Je me suis trompé. Y a pas de mal. Mais t'as pas le droit. T'es déjà venu chez Rocken. Veux pas savoir. T'auras ton coup comme tout le monde. Comme si on a envie de taper une troll pelée. Franchement, ça me ferait mal au gourdin. Ah ouais. Tu vas pas lui faire la tête pour un petit coup. C'est pas ça. J'aime bien Profi.
Enfin, c'est pas de l'amour, mais... Je sais pas, c'est compliqué, c'est un ami, tu vois? Oui, oui, je vois. Mais faut sortir couvert. Hein? Bah quoi, avec tous les gourdins qui traînent? Aïe! Je suis désolé pour tout à l'heure, je voulais pas... Laisse tomber, c'est pas toi, c'est dans l'air, non? L'empapé, il a dit, laissez faire la nature. Alors moi, comme je suis hyper naturel... Mais pourquoi tu m'as tapé, moi? je t'avais sous la main. Oh, c'était plus simple pour les travaux pratiques. Je le savais. Ah, non! Je suis désolé, c'est la première fois. Pas grave, ça arrive même au meilleur. Mais demain, promis, je te redresse les poils. Bah, En attendant, je vais faire dormir les mouches. ok. Alors, mon tétrame, prêt pour le gros câlin? Me remettre, j'ai un peu mal au crâne, là. Vengeance! Jamais tu touches à ma fille! T'as de la chance que Pal a pas de mémoire, sinon tu l'aurais senti passer. À propos de... Baston, savoir caca, troll! Ah, c'est détend. Oh, c'est quoi, ça? On dirait une bouse de pétor. Non, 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 non. Pétor, c'est marron vert, pas blanc. Monsieur est connaisseur. C'est de la bouse de pétor, fraîche, Mais pourquoi qu'elle est blanche, hein? parce qu'elle est vieille. Oui, regarde, le vieux Laïtou, il a les poils tout blancs. Je suis sûre que quand il bouse, c'est pareil. Comment qu'elle peut être à la fois fraîche et vieille? Peut-être que c'est la bouse fraîche d'un vieux pétard. Ou la vieille bouse d'un pétor frais. Laissez passer. Le livre dit que c'est une bouse. Y a pas besoin du livre pour voir que c'est une bouse. Il dit aussi que c'est de la bouse de pétor. Ah ça, c'est pas de la bouse de mouche ou alors belle mouche. Il dit aussi que c'est de la bouse de pétor blanc. Ah, il dit aussi que qui se bat faire un pétor blanc aura ce qu'il veut à l'instant. Je pourrais poquer plus que Glodite et puis avoir plein de poils partout et des tas de mouches. On va pouvoir regoûter au galoscourt. Et si une trollette me plaît bien, que j'éprouve des comment dire? Non, d'un cul pelé, un pétor blanc, ça existe pas. Oh, on bouffera ce qu'on trouvera. Attendez, on part à mon signal. Mais c'est quoi le signal? Profi, ton vœu préféré, c'est quoi? Qu'une trollette m'aime comme je l'aime. Non, t'es amoureux? Mais tu me l'as jamais dit. C'est qui, hein? Vas-y, c'est qui? Balance. Tétrame! Je t'avais pris pour le pétor blanc. Les pas loin. Où ça? Où ça? Profi, j'ai pas besoin de toi. Il est peut-être énorme.
Il est tellement pas comme les autres. Wa suit le pétor. Si je suis Wa, je suis le pétor. Mais je suis pas un pétor pourtant. Bon, on verra. C'est ça. Occupe-le, Wa. Moi, je l'achève. Prové, tu touches pas. On le bouffe quand? On le bouffe pas. Non, on se bouffe pas. Il est pas comme les autres pétors, les différents. Comme moi. Toi aussi t'es pareil, t'es différent. Tu vas jamais à la chasse avec les autres trolls. Je t'ai jamais vu te marrer devant des tripes qui sortent d'un bide. Wa, à force de réflexionner, tu me fais de mal à la tête, là. Il est parti par là. Merci. T'en prie. Merci. Allez, lève-toi, dépêche-toi. Faut chanter pour faire avancer un pétor. Ça renifle le pétor. Les pour moi. Les deux fientes de mouches unijambistes. Vive le paix, vive le paix, vive Ouah, le puant. reviens, on partage avec son vieux pas. Vive l'euro moisi. Faut pas qu'on retourne au village, sinon ils vont le bouffer. Alors partons loin tous les trois, puisqu'on est différents. Enfin, pareil. Ouais, mais on peut pas partir loin le ventre vide. Je commence à avoir un petit creux, moi, pas toi? Bouge de fiante et poutre-la-la, et bonne branle les petits frères. Arrêtez de me suivre. Oh, ce qu'ils peuvent être bêtes. Ils trouveront jamais le pétard. C'est dans l'autre sens qu'il faut suivre les bouses. Il est bien dodu. Bon, mais alors rien qu'un petit bout. Quand on commence, on peut plus s'arrêter. Bon, je fais un vœu. Oh, oh, ça pousse pas. Et pour toi, ça a marché? Je sais pas, c'est à toi de me le dire. Tu fais quoi, là? Pourquoi le coup des vœux, ça marche pas? On a dû se tromper à un moment. Peut-être que c'était un pétard trop petit pour deux gros vœux. Oui, chevalier, la troll sans poil constitue le chaînon manquant entre l'homme et le troll. Ce n'est qu'une théorie, et il faudra en apporter la preuve. Et vous comptez vous rendre chez les trolls pour vérifier cette théorie? Bien sûr, il est vital de savoir si la troll sans poil est de type carabotiti-céphalique. Carabitoto-céphalique. Carabotiti-céphalique, Béosquin. Carabitoto-céphalique, ignore. Ouais, ben méfiez-vous, hein. La fréquentation des trolls est dangereuse, j'en sais quelque chose. J'ai sacrifié mes deux bras et mes deux jambes à cette passion. Ne vous inquiétez pas, chevalier. Nous savons nous prendre en main. On va se faire bouffer. On va se faire bouffer. On va être la risée de toute l'académie de trollologie. Tu vas la fermer, oui? Mon petit monsieur, je la ferme, aussi sûr le pétard il arrête d'avancer. Si on ne finit pas dans l'estomac d'un troll.
était un troll dents pointues qui avait déjà... Vous êtes arrivés. grignoté, qui était tout près. Oui. Admire donc ce magnifique spécimen. M'en occuperai. Observe la région frontale étroite et fuyante. Le prognatisme prononcé. J'observe surtout ces 72 dents. Nous devrions prélever un échantillon de ces selles. Ne penses-tu pas? Ça tombe bien, je viens juste de faire de la place. Nous, amis. Un ami? Y a rien de meilleur. Nous, avoir signé trêve avec Troll. Trêve? Quelle trêve? Il serait peut-être temps de prendre tes jambes à nos coups. Nous, apporter jus de morphe. Cadeau pour toi. Du jus de morphe! Du jus de morphe! Oui, goûtons voir. Toi, a l'air de bonne humeur. Il a surtout l'air d'avoir commencé à boire sans moi. Hein? Lion de pomme, range les splots, Chopin. Hein? Un engouffre sournois. Fascinant, tout cet écosystème qui vit dans ses poils. C'est acidulé et juteux juste comme il faut. Et tu devrais goûter un troll. C'est quoi ce truc? C'est un troll. Et ça se déguste? Ah non, tu dégustes pas mon copain. Le trollolo, il est rigolo. C'est mon poteau. La troll sans poil. Mes chers confrères, voici donc l'espèce intermédiaire entre le troll et l'humain, le chaînon manquant. Je l'ai nommé la trollopithèque. Arrête! Tu me chatouilles! Pas une seule mouche. Ça prouve rien. Profi, t'as vu? Le trollolo, il a un petit gueule au secours à la main. Pratique. Comme ça, t'as toujours ton goûter avec toi. Regarde le cadeau qu'il m'a fait mon poteau. Un bar. Ça manquait, non? Et je t'ai laissé la moitié du biscuit d'apéro. Je te ferai un coup à boire, mon adoré. Grand fou. C'est une carabotitis céphalique. Tu fais quoi, là? On s'en tape. Elle va nous rapporter une fortune. Bonne gens de Clostop. Venez découvrir l'incroyable, la fabuleuse, la phénoménale Troll sans poil. Ça, c'est du brutal, hein, ma bouse préférée. Ah, j'ai la dalle! Carabotitis céphalique. Carabitoto céphalique. Carabotitis céphalique. Carabitoto céphalique. C'est peut-être le poteau de mon père, mais tu me touches pas! Ce n'est qu'une preuve. Hop, hop, tada! Il est vraiment frappatin. J'ai la dalle, moi. Ils sont encore là, eux? Va falloir la trépaner si nous voulons examiner son cerveau. Étudions la vivante dans un premier temps. Rottez, mon enfant, juste pour voir. Un fumet incomparable, né de soufre avec un soupçon de méthane. Oh, un vrai rot de troll. Une vraie infection, oui. Ouais! Je suis la plus grosse rôteuse du village! Si c'était simplement une jeune fille humaine très sale et très mal élevée. Ça saute aux yeux, c'est le chaînon manquant. On peut toutefois pas écarter l'idée d'une petite humaine adoptée. Qu'est-ce que t'as dit, là? Non! T'as dit quoi, le trollolo? C'est pas moi, c'est lui. Prouve que t'es une vraie troll, ma fille. Bouffe-le! Eh non, il y a plus à manger sur lui. Oh non, non, non! Tu sais bien que j'aime pas trop la viande des gueules au secours! Une troll ne résisterait pas à une telle tentation. C'est une humaine. Je suis pas humaine! C'est bien, ouais, je suis fière de toi! Ouais, je savais bien, moi, que c'était le chaînon manquant. Ah, oh, ça fait mal, ça. Ah, elle m'a pas bouffé. Bouffez, Bouffez!
Il s'est fait bouffer. Il est pas malin, le Trollolo, hein. T'as vu? Eh, voilà, ça va? Je me sens pas bien. Je crois que je supporte vraiment pas ça, le gueule au secours. C'est pas grave. Moi, j'adore les plats en sauce. Eh tiens, on fait quoi déjà? Bon, pas grave, tant que le buffet est à volonté. Ne va pas trop vite. Ne va pas trop vite. Ah ouais, quand même, hein. Nom d'un splotch. C'est quoi ça? Ça sert à quoi? Je sais pas trop où la mettre. T'as qu'à la mettre avec ton frangin. Dehors. Tu es un fou, toi. Je crois pas t'avoir invité. Qui se prend une raclée en premier? L'empapé. Vous m'aidez pas tous les deux? Oh, ouais. Maman, j'ai mal à la boîte à bouffe. Bah qu'est-ce qui t'arrive, ma fifille? J'ai envie de dégugerber. Ça va mieux. Oh, sacré nom d'un gras de grouille. Tu vois, j'avais bien dit qu'il fallait le mettre là. Dis donc, c'est efficace ce bosso, hein? Sobosso, c'est joli, ça lui va bien. C'est super bien trouvé comme nom. C'est peut-être bien trouvé, mais tu vas nous l'embarquer chez toi, ton sobosso. Pas question. Le sobosso doit rester là où il a guéri Waha. Ça sent bon le miracle. Ah ça, c'est mon lapardou au jus de morphe qui mijote. Qu'est-ce que je disais? Ah, merci Sobosso. Eh ben, allez, à table, car telle est la volonté de Sobosso. Tu vas distribuer ces feuilles aux trolls du village en précisant Sobosso guérit tout, soigne tout. Bah, y a rien écrit dessus. Eh ben, qu'est-ce que ça peut te faire? Tu sais pas lire. Oh, Sobosso, fais que j'ai de jolis poils aux pattes. Et 2-3 mouches en prime. Rocken a toujours été bien ferme, bien dur. Et là, Rocken, il est tout mou de la baffe. Agathe! Sobosso soigne les problèmes de couple. J'ai affaire. Je vous laisse entre trolls. À voir Sobosso, il fait revenir la puissance dans la baffe. T'as vu, l'empapé? Depuis que Rocken a ses problèmes, elle a toujours autre chose à faire. Bientôt, elle va aller se prendre des branlées ailleurs. Sobosso s'occupe aussi des trolls. Et dis donc, au fait, vu ce qui t'arrive, il vaut mieux prévoir de grosses offrandes pour Sobosso. Moi, faut que je te dise, il m'arrive un truc trop bien. T'es plus avec Rocken? Ah si. Enfin, je veux dire non, mais il est devenu trop lourd avec ses histoires de baffe molle. Alors que j'ai rencontré un autre troll qu'il est... Il est pas lourd? Ah si, hein, t'es folle. Il est méga lourd. Sauf qu'il est en trollage et j'aimerais bien qu'il la quitte. Tu fais quoi avec tes pieds là-dedans? Alors, il faut que tu commences à Dis donc, t'as une petite haleine, toi, hein? Va falloir aller consulter Sobosso. T'as raison, je renifle presque la menthe. Ah! Oublie pas les offrandes. Oh, c'est formidable. Je suis guéri. Merci, Sobosso. Tout ça, c'est louche. N'importe quoi. Dis donc, tu vas peut-être pas me laisser ton bazarding ici? Ah non, bien sûr que non, tu vas apporter tout ça chez moi, car telle est la volonté de Sobosso. Ton Sobosso, il est bien plus efficace pour faire pousser les trolls autour de la hutte que les poils sur les jambes. Oh, Mais qu'est-ce que tu fais là, comment? Sobosso veut pas de favoritisme. C'est chez toi, ici. Non, mais... Tu fais quoi? Moi aussi, j'ai des vœux à faire. Pourquoi il le ramène pas chez lui, son Sobosso? Il dit que ça serait moins efficace. Ah bon, parce que là, ça l'est. Je sais pas trop.
Pour les problèmes dans la tête, peut-être, mais pas pour les poils. Les problèmes dans la tête, c'est par exemple quand on veut que quelqu'un t'aime. Peut-être. Excuse, j'ai un truc à faire. Si tu lui demandes de réparer ta hutte qui s'est effondrée, faudra prévoir une grosse offrande. Si c'est pour une histoire d'amour. Hein? Qu'est-ce que tu blaviotes? Qui t'a parlé d'amour? Je blaviote pas, j'explicite. Si c'est pour de l'amour, faut jamais négliger la puissance de la branlée. Hein? En plus du pouvoir de Soboso, bien sûr. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah bah, je suis tombé et j'ai voulu me retenir. Eh ben la prochaine fois, évite de te retenir à ma jour. Tu veux un jus de morche ou tu préfères une biarrette? Je l'ai vu, il voulait te mettre une branlée d'amour. Oh, n'importe quoi. Même qui a mis sa tête dans Soboso et que ça lui a donné des idées cochons. Ah, profite, t'es fatigant. Quoi? D'accord, toi aussi t'as consulté ce Soboso. Oh, ça commence à me gonfler tôt, ça va pas du rond. Je suis guéri. Elle a des cracous. No problemo. Soboso va nous guérir tout ça. Oui. Plonge ta tête, petite troll. Vous pouvez le constater, avant et après Soboso, il n'y a pas de changement. C'est vrai, ça marche pas. Une minute. Soboso peut pas tout guérir non plus. Hein. Bon, d'accord. Puisque vous le prenez comme ça, vous êtes indigne de Soboso. Une petite seconde, l'empapé. Voilà. Hey. Voilà, quand t'as fini de faire joujou. Maintenant, d'incupeler. Ça, c'est ma fifi. Tiens, Soboso, mange ça. Tu serviras à quelque chose. C'est trop drôle. Attendez. Le livre dit que... Hé, l'empapé, la troll pelée, elle est venue avec sa frangine. Tiens, j'ai aussi retrouvé ton père. Hein? Sans toi, t'es même pas un ver. Tu sais ce que t'es, toi? T'es qu'un gueule au secours. Dis-moi, Rocken, c'est quoi ou juste un gueule au secours? C'est du manger. D'accord. Nous allons étudier aujourd'hui la différence entre un troll et un gueule au secours. Qui c'est qui va faire le gueule au secours? Rocken. Il y a de la concurrence. Alors, ceux qui sont pour Rocken, ils rugissent bien fort. Bah quoi? J'ai un globo dans la gorge. Et ceux qui sont pour Profit... Ok, Profit fera le gueule au secours. Ah, c'est pas juste. C'est du favoritisme. J'ai toujours voulu jouer la cométrole. Vous allez voir ce que vous allez voir. Normalement, c'est le plus fort qui fait le gueule au secours. Et le plus fort, c'est Rocken. Mame mimomu. Il se la pète pas un peu, là? Oh, ma princesse abandonnée, de l'autre côté du château. Tu es le soleil de mon pagne, le globe au frais de la campagne. Tada! Là, je suis trop pas sûre. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle. C'est nul. Autant chercher un vrai gueule au secours pour faire le gueule au secours. Oui. Ma démonstration n'en sera que plus convaincante. Ça se fait pas. Je le faisais super convaincant. Mais si, tu le fais trop bien. Alors pourquoi ils vont cueillir un gueule au secours? Parce que toi, tu le fais trop bien. Misérable vengeur. Alors, c'est pas trop mieux? Alors, voilà un vrai gueule au secours. T'as pas vu Profit? Il doit s'entraîner à faire le gueule au secours quelque part, vu qu'il a des progrès à faire. Attention, je rappelle que les gueules au secours, contrairement aux trolls, ont des pouvoirs.
Quel est ton pouvoir, gueule au secours? Oui, ça moi aussi je peux le faire. Je vous paie, connazok, bande de trollichons! C'est bizarre, il parle pas comme un gueule au secours normal. C'est peut-être des formules magiques? Dis-moi, gueule au secours, c'est des mots magiques que tu prononces? Merdoc! C'est la trêve, quack! Qu'est-ce qu'il raconte? Il dit que t'es un abruti. Ah ouais, quand même. Oh, il ressemblait bien à un gueule au secours, mais il se comporte comme un troll. Je vous éberbec tous! Qu'est-ce qu'il dit? Ah bah, il redit que t'es un abruti. Oh, que c'est bon, que c'est bon. Oh, c'est trop bon. Mais là, je sens pas le gueule au secours. Ah, non, d'une salopeté. Classe, stop, me voilà. On va bien voir si je le fais pas bien, le gueule au secours, tiens. Oh, ma princesse abandonnée de l'autre côté du château. Tada! Sous son allure de buteur, ce damoiseau est aussi tendre qu'un brocoli vapeur. Et son chant rappelle celui du pigeon enrhumé, c'est si beau. Comme il est viril. Comme elles sont vilaines, mais l'art dramatique mérite quelques sacrifices. Mame mimomu, mame mimomu. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue. Il a l'air si triste, ça donne envie de le serrer fort fort. Aussi bien que mortel. Et son odeur sauvage. Quand je te vois, je suis baba. Alors, vous la trouvez, cette différence? C'est l'odeur. Oh, maman, ils sont comme nous. Oh ouais! En fait, c'est trop un troll naze. Comme moi, la peau de glabre. On dit pas peau de glabre, mais pilosité réduite. Bon! Eh ben, il n'y a qu'une façon de prouver que ce n'est pas un troll. La preuve de l'eau! Oh non! Oh non! Oh, ma princesse abandonnée de l'autre côté du château. Tada! Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue. Dis-moi encore des mots d'amour, mon poète. Tu es le soleil de mon pagne, le globe au frais de la campagne. Ah, tu me rends dingue. Parle-moi encore. Non, j'ai menti, je suis pas un gueule au secours. Ah oui, je sais bien que t'es pas un gueule au secours. Ah oui? Oui, tu es mon gueule au secours. Je suis pas un gueule au secours, je suis un troll. Mille malheurs! Un troll ici! Tu sais que tu me fais peur quand tu grognes comme ça, toi. Il faut pas qu'il reste là. Il va attirer les autres. La raison. Je vous éberbec tous! Oh! Un vrai gueule au secours! Oh! Qui avait raison? Rocken a plus qu'à le bouffer! Non, on peut plus bouffer les gueules au secours. Rocken n'en a rien à battre. Voilà, à force d'être mal poli de la bouche, on s'attire la mandale. Si tu me quittes, mon poète d'amour, ma vie sans toi ne sera plus la même. La mienne non plus. Tu t'es fait une nouvelle copine? C'est ça d'être un beau gosse, qu'est-ce que tu veux? Bon bah, on te laisse alors. Non, attends, tu peux lui dire qu'elle me lâche? Moi, j'y arrive pas. Eh, toi, va falloir que tu lâches mon pote, hein. Mais je t'offre celui-là en échange. Dis-moi, tu sens fort la campagne, toi? Tu remarqueras que les gueules au secours sont pas très fidèles. En tout cas, je t'avais dit que je faisais bien le gueule au secours. Tiens, demande à... Bah quoi? Rocken avait un creux. C'est trop joli. Puis ça renforce. Tu griffes hyper mieux après. Pile la couleur coordonnée avec mes mouches. J'adore. Et toi, Ouah? Toujours pas de mouche? Ah, ça va venir. Je m'en fais pas. À la prochaine lune, ça va pousser. Je le sens. On se fait une petite sieste, les cops? Attends, ça renifle rien, là.
ces orbies quand même. Ça se fait trop pas. Oh ouais, c'est gênant. Salut Roken. Qu'est-ce que tu ramènes à ta gloglo? Un dragon, tout chaud. Hé, Profi! Hein? Celui-là non plus, il est pas normal. Il chasse même pas. Ben si, il chasse des fleurs. Mais les fleurs, ça se mange pas. Profil est tout naze. Il sait même pas chasser. C'est bon, restez entre vous, les minables. Pour mon odeur, faut que je trouve un truc. Moi, j'aime bien comment tu poques léger. Et toi, faut leur montrer comment tu sais chasser. Peuvent bien cracher, ça refroidira pas la soupe. Tu défiles pas, Profi, on va leur montrer. Chasser, ok. Je suis affûté comme un troll de compète. Planque tes naseaux et le reste, je viens y fourrer mon gourdin. Profi, là du ragoût de pied de pétard pour te remercier d'hier. Et du gâteau d'oreille de Globos. Ouais, c'était trop bien. C'est quoi cette embrouille? Bah, l'atelier déco crâne et boyaux. Profi m'a fait faire un petit pourrissoir de table. Oh, c'est celui-là, tiens. C'est d'un ringard. Dis donc, Profi, j'ai le poil déprimé ces temps-ci. Puis j'ai des plaques. Hein? C'est rien ça, faut revivifier la racine. Une petite séance de clapet foulé et hop. T'es croquant. Une bonne grosse saucisse de panse, si tu m'arranges ça. Je vais en chercher. C'est quand la dernière fois que t'as chassé tout seul? Ouf. La dernière fois que j'ai chassé tout seul le troll, je n'ai même pas eu le temps de dire adieu à mes mollets. Mais la force de ces trolls de brute sera vaincue par ma ruse. Et j'aurai la troll sans poil. Coup de froid! Oh non, pas lui. Toi, sublime fille de la sauvage forêt, tu m'as capturé dans tes aimables raies. La ferme! Vous l'emmenez à la fosse à Pétor. Vous le laissez gigoter devant. Faut tous les attirer avec son boucan. Exactement! Il a le curieux pouvoir d'attirer la troll sans poil. Hein? Il a... Crac! Ou bien paf. Profi va ramener de quoi bouffer. Ça va vous défriser le crin. Profi va chasser? Oh, fais pas ta glodite, glodite. Prêt? Je rabats vers toi tout ce qui bouge. Ok. Attention! T'es gluant tout frais. Attention, le petit splash va sortir. Cool. J'étais à court de bleu. Ça se bouffe ça? Ah bah non. Alors tu laisses. Ah, Profi, t'es fatigant. Profi, voilà la saucisse de panse que je t'ai parlé. Bah il est où, Profi? Devait me faire mon tamastrol. Et pour mon clapet foulé alors, je repasserai? C'est pas son genre de faire attendre la clientèle. Ah ouais, super. Bon, t'es prêt? Ce coup-ci, je t'envoie du gros là. Ma sauvageonne, la forêt te retient. Tiens, le galoscourt rigolo. Waouh, trop de la chance. Que ce chant que j'entonne t'appelle jusqu'au loin. Profi, ramène ta bouche. Chope le galoscourt là-bas. Les copines vont être vertes. Bah, à quoi ça sert? On peut pas le bouffer. Je te parle pas de le bouffer, juste de le chasser. Dac, j'y vais. Rejoins-moi, Mawa. Tra la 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 la. C'est pas le bon. Oula, Profi, t'es sûr que ça va? Mamie, te voilà. Ben tiens, voilà autre chose. Il y en a même 3, un pour chacune. Oh, elles vont trop t'aimer. T'as vu? Une couche de feuilles, une couche de terre, c'est hyper confort. Je crois que je vais faire pareil pour... Bon, tu les chopes, oui. On va pas y passer la journée, Profi. J'arrive. Oh,
Je les entends. Profi! Je t'attends pour mon clapet foulet! Sublime fille de la sauvage forêt, tu m'as capturé dans tes énailles. Ah bah voilà, je t'aide. Comme d'hab. Toi, foin de coups, de torgnoles et de joie, je m'en vais. Sont plus très frais les galoscours là. Rien à troller, t'as un pétard. Quel chasseur, mon Profi. Ah? Eh ben ouais. On y va alors? Attends, encore un truc. Alors, c'est qui les minables, hein? Oh, j'ai failli attendre. Je suis la Prums, ok? Et ça fouette assez fort? Ouais. Trop bon le Roland de bouse fermenté. Tu m'en prêtes? En rêve. Bande d'incapables. Plus jamais je ne laverai cette empreinte, oh liesse. Le pied de mon amour s'est posé sur mes fesses. Ouah, sublime fille. T'as de beaux cheveux, tu sais. Poil roussi, c'est déjà l'heure du petit-déj. Toi, t'as la langue trop bien pendue. Hein? Hey. Bah vas-y, fais comme chez toi. Tu veux pas qu'on prenne une douche ensemble aussi? Hey. Hein? T'avais vu sous cet angle? Oh, dis-lui une sans bouche chaude. Ah, toi, tu sais ce qui me fait plaisir. Hein. C'est top cool, la Valentrole. Perso, j'attends une bonne surprise de Roken. T'auras peut-être encore un caillou? Évidemment, toi, tu risques pas d'avoir grand-chose, hein, vu que t'as pas de troll. Oh, bah si c'est pour se traîner un boulet comme Roken. Ah, tiens, le voilà, justement, le gros lourd. Tiens, je disais justement à Wahak que c'était la Valentrole. La Valentrole, quoi. La Valentrole. On fait des cadeaux à sa trollette. Hey. Roken a pensé à toi. Ah, bah, il investit plus dans la pierre. Mais quel abruti! Roken l'a pas fait exprès. Tu m'offres pas un vrai truc de troll pour une fois? Bah quoi, c'est une belle branche d'arbre. Elle a même encore des feuilles. De toute façon, t'es un égoïste. Et ta branche, tu peux te la mettre au croupion. Eh, Profi. Vous fêtez la Valentrole tous les deux? Waouh. Mais tu vas arrêter, oui? Tu lâches quoi? Mais elle est jalouse ou quoi? Tu la lâches tout de suite ou tu dors plus avec moi? Vous dormez ensemble? Elle a de jolis poils, non? Bof, c'est une pétore, quoi. Tu veux qu'on la boulotte? Bah, c'est pas une pétore comme les autres. Ouais, je vois ça. Elle a l'air de bien t'aimer. Mais si on la bouffe pas, les autres vont s'en charger. Je comprends pourquoi je l'aime bien. Ouais, mais faut la planquer. À moins qu'on la fasse passer pour quelque chose d'autre. La sœur jumelle de Glodite? Petite rame avec une frange? Ok, je parle plus de ton père. Roken, ça le gave trop, la Valentrole. Hein? Oh là! Elle est grosse, celle-là! Ah, comment on va la bouffer? Ben, avec les doigts, comme d'habitude, quoi. Hey. Toi, la troll pelée, tu laisses passer Roken. Arrête, c'est pas ce que tu crois. Là, t'énerves Roken. C'est pas une pétore. C'est quoi? C'est
pétoriotrolls. Les gueuloscours, ils mettent ça à l'arrière de leur chariote. Ça secoue la tête. Et il y a les yeux aussi qui deviennent rouges quand on freine. C'est cool, hein? Oui, sauf que là, avec les poils, on voit rien. Ah ouais, c'est marrant. On la bouffe? Et il y a des roulettes sous les pattes pour la déplacer. Bon, faut quand même aussi lui chanter une chanson. Hé, tu pourrais peut-être l'offrir à Glodite pour la Valentroll. Bah pourquoi? Vive le paix, vive le paix, vive le paix puant. Je t'assure, c'est mieux comme ça. Mais à Rocken, Et t'iras la voir de temps en temps. je pourrais aller prendre des douchettes. Voilà, t'iras prendre des douchettes. Jamais les yeux, ils s'allument? Pourquoi j'ai pris ça, moi? Et je voulais te dire pour tout à l'heure. Quand? Ben, tout le monde peut se tromper, quoi. Se tromper sur quoi? Ben, pour la Valentroll. Ah oui! Rocken n'a pas oublié. Tada! C'est un pétrolo machin troll. Ça se met à l'arrière des chariotes. Dommage que j'ai pas de chariote. C'est tellement moche que ça se met n'importe où. T'as trop raison. Je vais le montrer à mes copines. Je suis sûre qu'elles vont adorer. Faut quand même chanter pour qu'elle avance. Oh, près de ma trompe. Il fait bon vomir. Oh, Colombe Papé, je t'amène une offrande. Oui, mais encore. C'est une pétorio machin troll. Il y a les yeux qui deviennent rouges quand on freine. Bon, c'est bien sympa, troll, tout ça, mais j'ai pas que ça à faire. Non. Ah, t'as oublié de dire que ça faisait douchette à bouse. Et ça marche comment? Tu peux aussi prendre des bains. La papée déteste les bains. Ça fait briller les poils. Vous dégagez-moi ça de là. Encore un cadeau qui sert à rien. Bon, bah si je comprends bien, j'ai plus qu'à la récupérer. Je suis trop d'accord et je te donne ça en prime. Aïe! Oups, il y a des freins qu'on lâché. Pas mal ce poil à troll. Finalement, je crois que je vais le garder. Trop tard, tu me l'as redonné. Faut la ramener d'où elle vient, Profi. C'est un chouette cadeau de Valentroll. Mais qui va finir à la casserole? Il y en a marre de cette bestiole, je vais dire la vérité. C'est pas une pétoriotroll, c'est une vraie pétor. Voilà. Il était un bon gros pétard, il était un bon gros pétard. Ohé, ohé! Et voilà notre repas de Valentroll. T'oublies jamais la Valentroll, toi, mon tétrame. Oh, c'est bon. Il y avait beaucoup d'amour en elle. Vu que la pétard c'était une vraie, t'as quoi d'autre pour ma Valentroll? Oh, tiens, regarde. Tu vois, quand on le jette en l'air, ça revient. Joyeuse Valentroll. Oh, sympa troll. Quelle est cette fleur vermeille dont mes yeux s'émerveillent? Divine créature, accepte mon amour. Pour toi, oh, ma très pure, j'avalerai mon armure. Le maladroit. Est-ce maladresse de faire de toi ma princesse? Ouah, à table. Ouah, Berk, ça poque les légumes. Évidemment, sans neige, t'es mitonné une poêlée de chou-fleur. Ça trolle pas bien dans votre tête. Jamais je mange cette dent. Faut que tu manges, ma fille, comme dit notre seigneur Ewark. 37 légumes par jour. Oh non! Oh, c'est quoi ce cauchemar troll? C'est pas souvent que tu dors à table, surtout devant d'aussi bonnes côtelettes de pétard. Je rêvais que j'étais chez des Goloscours et qu'une dingue voulait me faire manger des légumes. Trop débile comme rêve. Tiens, prends du jus de morse. Quand on se réveille, on a toujours le cornet un peu empâté. Demande de Wara, ce cours de savoir-vivre troll évoquera les rêves. Oh! Pourquoi on rêve? C'est quoi les rêves? Ouais, j'ai déjà rêvé. C'était trop bien.
J'étais dans la forêt. Et Bah, c'est tout, j'ai rêvé, quoi. Bon, c'est pas un cours sur ton expérience personnelle, hein. Je vais plutôt vous parler de moi. Tu crois qu'on va apprendre quelque chose? Quand on rêve, c'est pour combler l'absence du grand oh là là. De qui? Du grand oh là là. Le guide, la lumière, l'empapé, quoi. Ah oui! Si vous rêvez du troll idéal, vous rêvez de l'empapé. Si vous rêvez de légumes, c'est un cauchemar. Si vous rêvez de jolies peaux de bêtes colorées, c'est que vous rêvez offrande. Et donc, vous rêvez de l'empapé. Une, deux. En cadence, on danse. quoi? La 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 la. Hé, l'air toi-même! Oh là, jeune fille, il faut vous apprendre la gigue pour la fête du poireau. C'est toi le poireau! Tu m'as regardé le gueule au secours? Voilà comment je danse, moi! C'est la première fois que tu dors à un cours de l'empapé. J'ai refait un cauchemar troll. C'est quoi ça? Bah, j'étais chez les gueules au secours. T'en as bouffé? Y a que moi qui cauchemar troll. Bon, c'est pas un cours sur ton expérience personnelle, hein. Je vais plutôt vous parler de moi. J'ai amélioré mon morphe. Déjà, Waha, elle a adoré le premier jus. Et bientôt, tout le village fera pareil. Maquette de hutte post-trollette avec ses tourelles d'inspiration galoscourite. Pitié, me parle pas de gueule au secours. Ah oui, excuse. Sinon tu te vois dormir là-dedans? Pitié, me parle pas de sommeil. Ah, oui. T'as raison, ça doit être un cauchemar troll de roupiller tout le temps. Ah bah tu me comprends, toi? Et tâche d'être poli. C'est là qu'habite notre bon Sir Ewark. Un cire? Quoi, j'ai dit un truc drôle? Drôle, non. Sale, oui. Ah, j'en ai ras le troll de ses rêves. Bah moi aussi. Je te montre mes chefs-d'œuvre et toi tu roupilles. C'est vexant. Attends, je pétais, je rotais et ça faisait rire les gueules au secours. Ils sont abrutis ces gueules au secours, je te jure. Bon, y en a marre. Il faut que tu m'empêches de dormir. Attention, je vais te taper dedans. Il est où le globo? Là. Ah oui, il est un peu... Ratatiné, explosé. Vite, profit, je sombre là. Attends, oui, une histoire. Alors, c'est deux trolls qui bouffent un pétard. Il y en a un qui dit à l'autre, je te laisse le bec. Ben, le pétard n'a pas de bec. Alors ça veut dire qu'il lui laisse rien. C'est troll, non? Non! Ça te va comme un gant. Jean-toi, je me meurs, car tu me traites comme un pétard. Tu vas épouser Sieur Godefroy. Et pour ça, tu dois te laver. Non! Je suis pas une gueule au secours, je suis une troll. C'est du sérieux là-bas. Ils veulent me laver. Viens, on va chez toi. J'ai une idée pour pas que tu dormes. D'abord, faut que tu boives beaucoup, beaucoup. Et tu crois que l'envie de faire pipi va me tenir éveillée? C'est évident, de pétard. Aïe, et j'ai pas envie de faire pipi. Je veux dormir. Ah ouais, quand même. Tu vois, maintenant l'envie de pipi est plus forte. Te vide pas trop quand même, hein? Quelle infection! Oh, tu piques que charogne, ma fille. Bonne épousée, tu seras quand ton corps sera lavé. Y a que les gens propres qui se lavent. Profit! C'est douloureux. Sans toi, j'aurais mouru. Profit? Hein? Profit? Merci de m'avoir sauvé. Tu m'as réveillé trop tôt. Dis donc, c'est quoi que tu mets dans les bouteilles de morphe? Quoi? Rien? Bah, du jus de morphe que j'ai fabriqué moi tout seul et que t'aimes bien d'ailleurs. Ouais, je l'aime tellement que ça me fait faire des cauchemars trolls. T'as mis quoi dedans? Ça, c'est un secret. Un secret, hein? Et si on buvait un peu de jus de morphe pour fêter ça? Hein? Ah, mais lâchez-moi! Mais faut s'hydrater!
cauchemar, alors j'ai préféré te réveiller. Ah, t'as pas le droit de faire ça! Maman, il y a Nion de Pomme qui a encore pissé dans mon lit. Nion de Pomme. C'est pas juste! Vas-y, fiston, assure la prise, jauge la trajectoire, positionne tes appuis. Presque, fiston. Oh. Un petit coup de pouce. Faut lâcher quand c'est lancé, fils. Autant pour moi, j'ai oublié de lui préciser. J'y arriverai jamais. C'est pas possible. Oh, ce qu'ils peuvent être bêtes. Ça faisait longtemps qu'il avait pas fait une trollerie, le morveux. Y a pas mort de mouche. On va réparer le toit demain. Ouais, ben, je vais crécher chez Profi, alors. Pas question. Bah, tu peux pas me faire ça. Je peux pas dormir ici. T'imagines s'il pleut? Nion de Pomme ira dormir chez les voisins. Profi, je fais ce que je veux avec toi jusqu'à demain. Ouais. Hein? Et qu'est-ce que moi je veux? Ouais, on y va? À la bouffe! Ah, j'ai pas résisté. Et après une bonne bouffe, on joue! Aïe! Hey, Profi, une petite partie de volley splash? Cool! Enfin seul. On fait quoi? Une petite partie de chasse, mon adoré. Ou un bain de boue, mon tétrame. La sieste. Et hop, à la paillasse. Bon, bah, faudra aussi réparer le pieu. On est bien tous les deux. Là, je le sens bien. Il est pas loin. Oh, ça soulage. On me rapporte maintenant que tu as le pouvoir de faire la pluie. Quand je mange des pois chiches, un nuage se forme et il pleut. Très intéressant. Si je mange des lentilles, ça grêle. Avec les pois cassés... Ouais. C'est la pluie qui m'intéresse. Les trolls redoutent la pluie. Elle les paralyse. Garde! Accompagnez cet homme au village des trolls et donnez-lui tous les pois chiches qu'il voudra. Amène-moi la troll sans poil et je te couvre d'argent. Je préfère l'or. L'argent, ça s'oxyde. Oh, faut que je boulotte quelque chose, là. C'est trop, ça. Moi aussi. Y a plus rien, t'y vas? Ouais, mais faut que je boulotte quelque chose, là. On va où? Cueillir des splotches. C'est original. Puis te paie, mon adoré. Si tu veux, on va chasser le pétor. Oh, je m'ennuie, là. On fait ça tout le temps. Ah, viens, on joue à lance-globos avec les voisins. J'ai mon record à battre. Hé, Profi, pourquoi tu mets pas ça ici et ça là? Ça serait plus confort. Puis enlève-moi cette vieillerie, ça craint. Eh oh, j'aime pas trop que tu touches à mon intérieur. Je préfère le faire moi. Eh bah, vas-y alors. Regarde ce que j'ai trouvé ce matin. On dirait un squelette de bronfosaure. Ça occupe bien l'espace, pas vrai? T'as raison, on peut plus passer. L'esthétique d'abord. N'importe quoi. Oh, ça me plaît, ça. C'est quoi toutes ces dents? Hein? C'est quoi ce traquenard? Profi, viens voir ça. J'arrive. J'ai plus de pois chiches.
Mais ça va pas marcher pareil. C'est bon, ça. Tada! Avale ça! Ouais! Wow! Fantastomique! Vas-y, fiston, assure la prise, jauge la trajectoire, positionne tes appuis. Ah, ça c'est mon bonhomme. Morveux, t'as cassé notre jeu. Ouais, elle est pénible, le petit. Dis donc, tu causes pas comme ça, mon petit frère. Tu me fatigues, la mouche. Tu me gaves. Ils s'entendent bien, pas vrai? Allez, viens monter tram. Lâche-moi, Manon. Je vais rouiller. Et depuis ce coup de rocher, monseigneur, ça pleut tout le temps. C'est pratique, cette toile à pluie. Profi, tu fais quoi, là? Si on pouvait marcher avec... Ah ouais, super. Non, Mawa, tu vas pas à la chasse. C'est ton tour d'écaillage de dragon. Tu parles. Pendant ce temps-là, je file apprendre à fourrer le splotch. Miam. Non, c'est pas possible. C'est les pleines lunes. Y a jamais eu autant de dragons. Et justement, faut les écailler. J'ai mangé mon doudou. Je te l'avais bien dit. Un splotch, c'est trop mou. Fallait prendre un caillou ou un arbre. T'en as marre, hein, des caprices de ce morveux. Je veux un nouveau doudou. Non. Si. Non. Je veux un nouveau doudou. Oh, purée de gratte-grouille. T'arrêtes d'abord de couiner. Tiens. Merci, mon adoré Kipu. Il obtient ce qu'il veut, le petit morveux. Eh ben, moi aussi, je vais être une manipulatrolle. Oh, le poil de tes mouches. Toujours à moi de tout faire ici. Pêcher les tripes de pétor, garder l'ondulé. Et ça, ouais, profitez-en pour filer. C'est pourquoi? Dis, j'ai la gasse. Tu pourrais pas écailler les dragons à ma place? Ah, c'est pas vrai. Paulès qu'il est canaille et toi, tu veux me refiler de la corvée. Y a pas marqué splotch ici. Et si tu me gardes nion de pomme en plus, je te donne un truc ou deux pour que t'arrêtes de te faire bidonner par Colès. Et ondulé. Mesdames et messieurs, mes frères, oui, faut chasser les jours de pleine lune. Quand il n'y a plus de dragons dehors, il n'y a plus de dragons dedans. Et le livre, il dit que pour bien chasser, il faut le gris-gris, hein. Et pour le gris-gris, il faut des offrandes. Alors, je vais passer parmi vous avec mon petit trésor à offrande. Alors, là, sans poil, ça écaille. T'as dit quoi, là? File-moi ton gris-gris. Non. Si. Non. Je veux ton gris-gris. Ça marche. Direction la chasse au dragon. Alors, pour la cuisine fusion, tu prends un verre de bouse et tu le colles au fond du splotch. Comme ça. Une recette qui mélange la finesse de la bouse et la chaleur du splotch encore chaud. Profi, viens. On va à la chasse au Je dragon. peux pas, j'ai cuisine. Et puis, j'aime pas trop les dragons, moi. T'as de belles mouches, tu sais. Dac, ok. Bah, où qu'il est passé? Et il est où? Voilà. Hein? Tiens, chacun son casse-bûche. Je t'ai dit quoi tout à l'heure? Oh, un globo. Ah, mais non, tu peux plus en bouffer des globos. Allez, allez, juste un.
Alors? Bon, ok, je prends ton tour d'écaillage. Merci, maman adorée qui pue. J'avais prévu le coup. Non, mais pourquoi je devrais faire ce que tu dis d'abord? Trop compliqué à comprendre. Ça te flanquerait le mal de bûche. De l'ombre. Qu'est-ce que je fiche là alors que j'aime pas les dragons? Ils pètent le feu. T'es là parce que t'es mon pote. Tu veux plus être mon pote? Oh mais non. Oh, enfin si. Alors au boulot. Allez, viens. Pourquoi je devrais faire ce que tu dis d'abord? Chut, on y va. Quand l'autre il t'entend pas, monte le volume. La ferme! Hein? Ah non, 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 non. Les gris-gris ne sont ni repris ni échangés. C'est dit dans le livre. Le livre, hein? Tu sais le lire, le livre. Mais pas lire le livre. Tu sais faire? Ah, tu n'as pas beaucoup de poils, mais tu es rigolote. Bien sûr que je sais pas lire le livre. Donc, tu sais pas lire le livre? Je sais, hein, pas lire le livre. Comment je sais pas lire le livre? C'est pour lire le livre. Ah, le sale manipulateur, il s'est bien foutu de nos poils. Non, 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 attendez. Mais c'est elle la manipule. Oh, dis donc, toi, le troll avec les offrandes, là, reviens. Ouah, merci. Je sais pas ce que t'as fait à Roken, mais il fait tout ce que je lui dis. C'est quoi ton truc? Je lui bourre la bûche. Ouah, c'est malin. Et ça marche sur tout le monde? Quasiment, ouais. Oh, cool. Ah, moi aussi, tu me bourres la bûche? Non, toi t'es mon pote, j'ai même pas besoin. Ah, tu me rassures. Maman, comment on sait si les autres ils font des trucs juste pour te faire plaisir ou s'ils veulent bien? Ouah! Et pourquoi ça colle le mal de bûche même aux mouches? Alors si t'en veux un jour... Ouais, non, laisse tomber. Oh, relax, tu dramatises, là. Ouais, et ben t'auras des offrandes quand tu sauras relire le livre. C'est ça, mais c'est même pas la peine de revenir. Oh, l'empapé! La môme de tes trames t'a aussi collé le mal de bûche? Oh, mais oui, elle pue pas. Elle a pas de poils. Mais comment qu'elle casse la tête? Un peu comme un gueule au secours avant qu'on le bouffe. Oh. Mouche borgne. Pa, tu me donnes tes yeux de dragon? Tout ce que tu veux, ma fille adorée. Waouh, et là? Qu'est-ce que tu veux à ma fille? Là. On se demande avec l'empapé où que t'as appris à casser la tête comme ça. Parce que les noix, on sait qui les casse à Falompin. Mais la tête... Et qui vous les casse, les noix? La tête, ceux qui nous les cassent, c'est les trollillons. Et les gueules au secours. Un problème avec ma T'es fille? un fou, toi. Mais c'est elle la manipule. Eh ben v'là pourquoi ça avait le mal de bûche. Ah. Dur. Quand t'auras fini de faire mumus avec l'empapé, tu cuiras le pétard. Et pas aux prochaines pleines lunes. Maman, pourquoi ils m'obéissent tous comme ça? C'est les pleines lunes, ma chérie, c'est les pleines lunes. Ah, ça me rassure. C'était un peu pénible à force. Dis-moi, c'est quand les prochaines pleines lunes? Oh. On a cuplé. Je vais t'exploser la tronche. Très bon poil de Le pompapé. livre, il dit, la famille, c'est sacré, et la barbaque aussi. Ça veut dire, ta barbaque, c'est ma barbaque. Et ma batte, c'est dans ta gueule. Rue de Gratte-Grouille. Il fait rien qu'un picassiété. Je vais le détruire. Mais le livre, il dit, va chez ta frangine et fais honneur à son garde-bouffe qui est au Ils sont toujours pareils, nos branlés. Bah, qu'est-ce qu'il y a, maman? Rien de nouveau. Notre ville est toujours pareille. Qu'est-ce que tu racontes, mon adoré? Allez, viens donner une bonne branlée à ton troll d'amour. Oh là, puis Tep, ça c'est la fouette. Elle m'a l'air un peu stressée.
Comment tu peux rigoler, Morveux? Ben quoi? Plus de branler, tu comprends pas? Ça veut dire rupture de hutte. Salut? Ça va pas? M'en va pas bien. Là, le goût de rien. L'empapé dit que c'est la fouette. Faut que tu m'aides. Ah, d'accord. De toute façon, je faisais rien de spécial, alors... Bah, où qu'il est, ce pétard que tu peux pas soulever? Eh ben, ça renifle pas le gueule au secours? Oh, ma Pitoupée, mon adoré. Mais ça pue le piège à splotch. Bienvenue au spa, le super puant abri pour trolls fatigués. C'est parti. Ouais. Ça va? Tout va bien? Massage au bloc de roche chaude. Y'a quelqu'un? Y'a personne? Hey, la viande l'est toujours plus tendre dans la hutte du voisin. Soupe minestrale. Alors, ça vient? Je paucine. Ça va? Tout va bien? Ça vient, hein? Ça va être trop défouettant. Alors, ils ont déjà tout baffré. Fricassé de larves au roux-roux. Tout va bien? Vous vous détensionnisez? C'est bon le calme, hein? Hop, il faut pétrir la barbaque pour l'attendrir. Hop. C'est pas faire ça, ta frangine, hein? Bouge pas, bouge pas, t'es l'invité. Hein? Quoi? Purule de gratte. Oh, Profi, c'est quoi ça? Tes longues chaises, elles sont toutes boiteuses. Bah, en fait, Un petit bouillon de bain en attendant. Allez, profite. Qu'est-ce que tu fous? Y'a plus de bulles. Tu veux vraiment la rupture de hutte ou quoi? Eh, ma fifi, c'est pas la peine de... Quoi? Vous êtes pas décontracté du poil, Plotch baveux? Mon spa n'est pas assez poucrave pour vous? Non, c'est bien, c'est juste que... Ben voilà, l'ambiance poque pas assez. Faudrait cramer des crottes de gueule au secours. Ah, t'as raison. Oh, la fumée, ça manquait. Viens, mon adoré. Oh, mon tétrame qui est encore capable de me stupéfaire après... si longtemps. Oh, déjà? Ben ouais, on a croisé un gueule au secours, il nous a vus et il s'est fait dessus. Fait chaud, non? Ouais. C'est mon Pitoupé qui était bien fatigué. Elle en oubliait même de kiffer les branlés. Toi a passé par là et elle s'est dit, c'est quoi? Je vais t'inventer un truc, c'est qui s'appelle le spa. Le spa. La merde! Tu calmes pour Pitoupé, mon adoré. Le spa qui calme les trolls crevés. C'est un papa troll qui avait envie de branler. Tu sais, Mawa, ta grand-maman, elle était forte pour les potions qui requinquent. Ah bon? C'est pour ça que je suis super balèze avec mon spa. Bah forcément. Et elle m'avait causé d'une bouillie de massage qui te fait le poil gras et la peau qui poque. Ça existe une potion comme ça? Ben oui, mais je sais pas si tu peux trouver... Vraiment sérieux? Tu vas savoir qui c'est, ouah! Faut bien rester truffe au sol. Bien renifler dans les coins et tout. Écoute, faut déjà un bout de bois noir plus grand que la plus petite dent, 2 grains de poussière d'argile rouge, pas de plus, hein, sinon ça poque la rose. T'es trop forte, mon adoré. Vite à la hutte, mon tétrame. Non d'incubeler. Ah, salut Frangine. Colès l'a voulu voir comment qu'il était fait le parterre. Ça va pas le faire, Lampa. Putain, ça roulade. On va pas se faire mal à la bûche. L'empapé notre sorcier. Toi, tu fermes ton clapet à mouche. Frangine. T'as bouffé toute ma barbaque. Mon adoré, t'es la plus meilleure des trolls.
Je suis fracassé. Eh, man, il n'y avait pas de gargatule, on a trouvé du gargalune, ça le fera. Man? Pas? Pas? Man? Pas? Elle nous a fait un super cadeau, hein. C'est ma fifi à moi, ça. Oh, depuis combien de lunes qu'on n'avait pas une soirée sans les petits? Et moi qui me demandais d'où qui venait ma fouette. Y a pas à se coller le mal de bûche. On n'est jamais mieux que dans sa hutte à soi. Et hop, à la paillasse. J'ai la dalle, moi. Il y a le matin qui vient de se pointer. Hier, mon tétram est allé chasser. Pour la nuit du gros déjeuner. Une bonne grosse carcasse de pétard. Ça suffit. On va se départager ça au jeu du c'est qui rugit le plus fort. Prêt? Youhou, voilà! Bonjour aussi. Ce soir, je fais un dîner à casser du pétard. C'est ma fifi à moi, ça. Je déclare, moi, vainqueuse de celui qui rugit le plus fort. Oh, Mawa, tu grandis tellement vite. Tu vas bientôt sentir plus fort que nous. À moi la bidoche. Je vous signale qu'il y aura beaucoup mieux chez moi ce soir. Ce soir, j'invite tout le village parce que je me lance dans la gastronomie. Bref, vous viendrez ou quoi? Ben, ça dépend. Ça se mange, la gastronomie? Bah oui. Alors, on sera là. Super. Mais vous comptez pas venir comme ça, quand même? Si. Pourquoi? Oh, ça va pas être possible. Ma soirée est hyper prout-prout. Faut se frusquer. Sinon, vous allez être aussi ridicule qu'un troll sans poids. Il vous faut absolument une séance de chopage. Quelle bonne idée! Justement, il y avait longtemps qu'on n'avait pas fait de chopage en famille. Oh non! Tu vas encore rien qu'à vouloir qu'on porte des trucs de vieux. Ouais, comme de la fourrure de pétard. C'est trop moisi. Moi, je préfère choper entre copines. J'y vais avec profit. À toutes. Ouah! Attends! Ne me laisse pas avec les vioques. Bon, c'est pas grave. Le chopage en amoureux, c'est bien aussi. Hein, mon tétram? Tétram? Oh, purule de gras-de-grouille. La filochée dans mon dos. De toute façon, elle a raison, ta fille. C'est plus drôle entre copines. Mais c'est quoi la gastronomie? Je sais pas, mais Colès dit qu'il faut être hyper frusqué pour en croquer. Eh, Profi, tu viens faire des chopages avec moi? Ouais, ça tombe bien. Il me faut un crasse-plotch pour ce soir. Un quoi? Non, laisse tomber. Je m'en fiche, en fait. Bon, faut que tu m'aides. Je dois trouver une tenue fantabulistique. Pas compliqué. Suffit de trouver la texture et puis la couleur et les motifs. Mais si tu veux mon avis, l'important, c'est surtout de faire ressortir. Mais fais quelque chose, toi! Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il a encore fait, Roquette? Rien, justement. Profi va aider la troll pelée et je vais être moins bien sapouillée qu'elle. Ah bon? Je vais te foutre une raclée. Tu vas me faire la plus fantabulistique des coiffures. Là, tout de suite. Allez, hop! Mais en fait, c'est quoi la gastronomie? Ben, c'est de la bouffe en plus petit. C'est pas intéressant. Mais si, c'est raffiné. Par exemple, en gastronomie, on mange des canapés. Ah, je connais. Des fois, tétram, il bouffe nos meubles quand il a faim. Mais c'est pas trop nourrissant. Non, les canapés, c'est des chatouilles-gueules. C'est très goûtu, tu verras. Et puis, j'ai fait des verrurines aussi. C'est quoi ça? Des chatouilles-gueules à base de verrues bien croustillantes. Alors pour commencer, j'avais pensé à du basique. Un splotch par exemple. Ouais, je sais pas. Nion de pomme, t'en penses quoi? Moche. Madame est difficile. Voilà, c'est Rocan Guitterin. Non, c'est pas grave. Rocan, il va trouver autre chose, hein. Cette saison, le cuir de dragon se porte collé au corps. Ça se déstructure comme ça. Ouais, mais ça serre la peau et ça va empêcher mes poils de pousser.
Alors, t'es content de Rocken? Tu lui mets une branlée, hein? Évidemment, les plumes, ça met la couleur, la touche personnelle. Avec un Edith Piaf, t'es sûr d'attirer les beaux gosses de toutes sortes. Ouais, carrément. Et puis Glodite, elle va être verte et moi, je serai bleu-rouge. Cette fois, il va t'épater, Rocken. Parce que les shampoings de boost de Pétard, on peut pas le rater. Ouais, eh ben moi je vais pas te rater si c'est encore tout pourri. Tada. Comment ça reflète complètement mon moi profond à l'intérieur de moi. Rocken, t'es trop un génie. Bien sûr. Il faut être un génie pour inventer une nouvelle coiffure qui est pareille qu'avant, mais en mieux quand même. Profi, t'as pas l'air de te rendre compte, là. C'est une cata. La soirée va commencer et j'ai rien à me mettre. On va me décoller une de ces raclées. Attends, ma concentration me dit qu'il y a un truc qui vient. Merci, mais te donne pas de mal. D'habitude, un bon paix, ça met de bonne humeur, mais là... Non, c'est pas un paix, c'est autre chose. C'est... Si c'est autre chose, on peut demander à Lampapé de t'aider pour faire passer, si tu veux. Non, pas ça non plus, c'est... une idée! Est-ce que t'es bien coiffé, Glodite? Oui. Voyez-vous, il s'agit d'une création originale de Rocken. Ma petite épée adorée, la fourrure de Pétor, ça met tellement en valeur tes mots. Oh, Tétra, vous voulez goûter mes verrurines? C'est quoi ça? Ce sont des chatouilles gueules à base de verrues et de... Tada! Oui, bon, c'est une robe en barbac. Et alors? Elle veut se faire dévorer, c'est ça? Est-ce que t'as l'air appétissante, Waha? Pardon? T'as dit appétissante à ma fifi? Non, je sais pas ce que j'ai vu, Oh, des verrurines! C'est ma soirée prout-prout. Vous vous battez pas sans moi. Je suis tellement fière de toi, Mawar. T'es une grande chopeuse. En plus, elle est délicieuse, ta robe. Non! Tu pourrais attendre la fin de la soirée, quand même. Eh tiens, en fait, c'est quoi déjà? Bon, pas grave, tant que le buffet est à volonté.